Pakikuha na lang. Ito yung daan nyo sa amin. Pagupitan. Mga fakers dami sabi puro wannabe. Mga pussy feeling siya tas public enemy. Ay ko pass, full of energy. Dura siya na meron tikas why you hate me. Kahit malayo kita mo na may dating. Uy, para kang tanga ka. Uy, para kang tanga ka. Naging kaaway nung tinabla yung hiling. Mga sakit walang pag-asang gumaling. Kaya di kayo bilong. Rated SPG na movie. Hit na hit kayo ako may PSG na dubi. Road trip lang sa QC. Mag-isa lang to, patay. Tunay lang sa tunay, laging totoo sigat. Mga fakers dami sabi puro wannabe. Mga pussy feeling siya tas public enemy. Ay ko pass, full of energy. Dura siya na meron tikas why you hating me. Patay siya. Mga fakers dami sabi puro wannabe. Mga pussy feeling siya tas public enemy. Ay ko pass, full of energy. Dura siya na meron tikas why you hating me. What you mean ka? Why you hating me? Making money over bitches, you can fuck with me. Down. Meron Hennessy. Down isa. Amat es yung remedy. Dala yung bandana na blue. Alam mo ang kayang gawin. Sticky palagi yung Down to, boy, down. Dala lang yung paiinumin. Sarili mo na punuin. Sa mga tunay mo lang ipapasa. Down, boy, down. Bago sila busugin. Kilala mo lang yun nasa lamesa. Pla sa mga fakers dami sabi puro wannabe. Mga pussy feeling siya tas public enemy. Down to, boy. Ay ko pass, full of energy. Dura siya Down three, boy. Bus, boy. That's why you hating me. Mga fakers dami sabi puro wannabe. Mga Boy, bus, boy. feeling siya tas public enemy. Ay ko pass, Down, boy. Isa boy. Sumabog, boy. meron tikas why you Isa na lang. Down 3, boy. Down 4, boy. Bus, boy.